mayam kunangulne khulzari aiki mini noba yumna rekha Sagan city pamukunne lejai tamudagi harare 400 km lapi aguje tang kungan panna wikiba buharada mramoi leriga Permara tareba Sagan city amaso amrapu taina mandalira leriba medai singi yam awa anaba wizari mayam se mi asoi nga shiba lekte haraso jum toy khiba laisang toy khiba di yame haibidi brahmare matik bamba atei country mayam lagdi lai adubo tulibina phongba mi su lei phongba mi su lei adu hinna ngarang da so amau mapani su gonmita no nisina kanna su thara e mase yawrina mizina lei pansil lekte yoharana so tapna tawse ngarang numidang yoko yoharaji hai aduna mizing se mapana lei matamna so amau ngarang numidang no suro e no suro tina medai sing se yam awana avatari mayamna matik pambi de so akoi medai de kama haiduga moidi tulip mapanda yogdagina hidaki sanabgi do phangdu so we mayam thangnabgi autam di